Dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Saudara-saudari dalam Yesus Kudus, kita amat sukacita pada pagi ini kita boleh meneruskan renungan firman Tuhan dalam saluran Bangkit SCSC. Seterusnya, dalam rombongan Gereja Metodis ingin membawa kita sama-sama memuji Tuhan dengan lagu Berkat Kemurahan-Mu. Mari kita bersama-sama dengan Gereja Metodis Syongkau, kita sama-sama untuk memuji Tuhan. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, pendeta-pendeta, pastor-pastor yang mengikut saluran Bangkit SCSC dengan firman Tuhan pada pagi ini. Saudara-saudari, kita akan masuki bahagia yang ke-8, iaitu siri yang pertama di mana dikubah oleh Yesus Kristus di atas gunung, iaitu berbahagialah orang yang dianiaya demi kebenaran. Apabila kita lihat tema ini, kita amat aneh sekali. Bagaimana boleh dibahagiakan? Bagaimana kita boleh kata dianiaya demi kebenaran adalah satu berkat, adalah satu bahagia. Bahagia punya maksud ialah lebih gembira. Sukacita itu adalah dalam tahap yang paling tinggi, lebih daripada gembira. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, dahulu kala mereka mau ada hendak benaan, mereka ada satu keseronokan, mereka berasa berbahagia. Tapi dalam konteks ini berlainan, berbahagia dan rohani, ada kehidupan limpah, ada satu latihan
dan rohani di mana kita boleh memperoleh satu bahagia yang sangat-sangat limpah dan penuh dengan sukacita Tuhan. Mari kita sama-sama berdoa kepada Tuhan. Tuhan Bapa Allah di surga, kami datang kepadamu dengan hati yang takut akan Allah. Dan kami datang kepadamu dan meminta Tuhan ampun dosa kami. Buka hati rohani kami, supaya kami boleh memahami firman-Mu. Bagaimanakah boleh dikatakan berbahagia orang diseksa kerana demi kebenaran. Buka kami punya telinga rohani. Buka kami punya mata rohani. Bukalah hati rohani kami. Supaya kami bukan saja menerima firman Tuhan, tetapi bersedia untuk mendurut kepada firman Tuhan. Demi kemuliaan Tuhan, dan apabila kita utamakan kebenaran, kami akan memperolehi sukacita yang sejati dan sebenar. Mempunyai kehidupan yang limpah dan bahagia yang sejati dan sebenar. Dan tidak boleh dilampas oleh apa-apa orang ataupun situasi. Sebab Tuhan yang berkati untuk selama-lamanya. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Mengapakah orang yang dianiaya demi kebenaran boleh diberkati? Mungkin gambar itu ini boleh membeli peringatan kepada kita. Yesus Kristus sudah disesak kerana kebenaran. Kerana mengikut perintah daripada Tuhan Bapa Allah. Yesus disesak dulu. Tetapi selepas itu Yesus Kristus dibangkitkan dan pergi ke surga dan mempunyai kemuliaan satu kali lagi. Sebenarnya sebelum Yesus datang ke dunia, sebelum firman menjadi tubuh, Yesus adalah Tuhan, adalah Raja, adalah salah satu daripada Tuhan Tritunggal. Ya, betul lah. Selepas Yesus datang ke dunia, dia masih Tuhan Tritunggal. Tetapi Yesus rela menjadi manusia untuk menyampaikan berita baik daripada surga. Untuk mengkorbankan diri, untuk disesak demi penyelamatan kita untuk selama-lamanya. Bagaimana untuk belajar daripada generasi dari pengalaman kekasih rohani mengatasi penderitaan? Kita lihat dalam gereja awal. Mereka memang disesak sebab dalam pemerintahan Empire Roma memang tidak benar orang percaya Kristus. Mereka hanya boleh orang menyembah raja mereka. Jadi mereka disimpan seperti untuk nonton, untuk diseronokkan. Kita lihat ada orang, mereka ada yang dimakan oleh singa. Mereka dimatikan dengan pelbagai cara penderitaan. Banyak di antara Kristian. Sebab mereka percaya Kristus. Bagaimana firman berkata, dia kata berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran. Karena mereka yang mempunyai kerajaan surga. Maksudnya mereka ada ahli kerajaan surga. Mereka rela disesak sebab mereka ada mata rohani yang luar biasa. Mereka tahu badan saya ini sementara. Tuhan adakan kasih satu lagi badan bangkit seperti Kristus. Walaupun dianiaya, saya ikut Yesus. Yesus pun dianiaya. Bukan kita sengaja dianiaya, tetapi kita dianiaya sebab kita dulu kepada firman Tuhan. Kita lihat ada orang Kristian. Mereka dirampas sampai hilang. Oh, apa hal masa itu? Ada orang Kristian di negara luar dibunuh sebab mereka percaya Yesus. Berbahagialah kamu jika karena kamu dicerah dan dianiaya dan kepadamu difitnah sekarang yang jahat. Jadikan kita difitnah. Kita dianiaya. Mereka kata Kristian tidak baik sebab apa? Tidak begitu mengikut fatah tak apa. Bersuka cita dan bergembira kerana upahmu bersati surga. Sebab demikian yang juga dianiaya nabi-nabi yang sebelum kamu. Perjanjian lama kita lihat banyak. Nabi cakap yang benar dibunuh. Perjanjian baru kita lihat Yohanes
cakap sesuatu yang benar, kritik raja yang tidak baik, dibunuh selepas itu. Ini tidak semuanya berjalan lancar. Apabila berhadapan dengan kesukaran dan kemunduran, janganlah takut. Itu memang kita akan hadapi. Saya masih ingat apabila saya menyertai Reform Theological Seminary pada tahun kedua, Reverend Dr. Ting Urik, pensyarah perjanjian lama di seminari saya. Dia kata, tanya kepada semua murid yang datang ke dalam sekolah teologi. Tetapi biasa yang memberi amaran, kamu mulai disesalah. Kamu mulai berasa susah. Sebab pelajaran teologi bukan senang. Lagi melayani Tuhan bukan senang. Beliau sendiri pun menghadapi banyak cabaran dan kesusahan. Jadi dia boleh cakap dari hati, dari pengalaman. Bukan saja kita ketahui firman Tuhan cakap sedemikian. Itu memang betul firman Tuhan. Firman itu menjadi satu kenyataan dalam jiwa kita. Maka apabila kita lihat firman, kita lebih ketahui. Itu bukan fakta dari segi otak, tetapi kehidupan yang realiti, kehidupan yang nyata. Banyak cabaran. Saudara-saudari malah serangan, Anda pasti akan berasa kecewa hati. Marah koyak dalam keinginan Anda. Mungkin kamu akan koyak, akan merasa, wah ya, saya fikir Kristian sangat baik. Sukacita saja. Memang sukacita memang baik. Tapi kalau kamu tidak fahami apa maksudnya, apa maksud tersurat yang boleh lihat, apa maksud tersirat yang mungkin kita perlu fikir lebih dalam lagi. Walaupun kita disesat demi kebenaran, tetapi kita ada kerajaan surga. Kita ada sukacita dalam hati. Jadi berbagailah mereka yang tegur mengikut Yesus dan bertahan hingga ke lahirnya. Tidak kira dalam masa senang atau susah. Itulah mesej utama dalam buku Wahyu. Bukan saja beritahu apa yang berlaku pada hari yang dalam akhirat, tetapi panggil Kristian mesti belajar untuk tekung ikut Yesus Kristus. Mendewaskan godaan daripada iblis dan dunia ini. Tetapi ikut Yesus, tetap ikut Yesus. Sebab Raja Yesus itu akan menang pada ahli akhirat dan akan kasih kita bumi dan langit yang baru. Saudara-saudara dalam kerajaan mula-mulanya, jika seseorang dalam keluarga percaya kepada Kristus Yesus, banyak susah. Saya baru bercakap dengan seorang papa doktor pakar mata kemarin. Saudara, cuma beritahu saya dia adalah satu-satunya percaya Kristus itu. Sebab dia berkahwin dengan seorang Kristian wanita. Mana tahu sampai hari ini semua percaya Yesus, sudah hanya papa abang yang di Semenanjung itu belum percaya Kristus. Termanis sekali. Walaupun pada awalnya ada tekanan, tetapi selepas itu mereka kena lihat wah kasih isteri dia dan juga memberitahu tentang berita baik. Wah, semua orang nak percaya Yesus. Oh ya, saudara-saudari, mungkin kamu baru satu-satunya yang percaya Yesus. Ada tekanan, tak apa. Ikut Tuhan, serah diri kepada Tuhan. Nanti satu demi satu mau ikut Yesus. Untuk saya, masih ada ahli keluarga yang berpercaya kepada Yesus. Masih banyak kejar. Ahli keluarga kita, kami masih perlu buat. Mereka mungkin terpaksa meninggal keluarga, ada sebagian. Saya lihat seorang buku, dia sudah meninggal dunia. Dia kata apabila dia percaya Yesus, wah dia suka. Lagi dia kawin seorang orang Kristen. Oh lagi susah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, ada orang percaya Kristus tidak berani akui iman hadapan keluarga. Jangan macam ini. Percaya Yesus. Akuilah. Dan dengan serah diri kepada Yesus, kita punya jiwa berubah. Sekian lama hati keluarga akan disentuh oleh kerja Roh Kudus melalui saksi kamu yang baik. Sedang berlaku perpecahan dalam keluarga, mereka takut. Takut akui nanti ada perpecahan keluarga, jangan takut.
Mungkin ada seketika ada ketekanan, mungkin ada sebelah. Itu seketika yang kecil kalau kamu bersaksi untuk Tuhan. Ada kala mungkin ada penggaut yang panjang, masa yang panjang, tidak tahu Tuhan bagaimana membimbing kamu. Tetapi tetap akui jiwa percaya Kristus. Orang Kristen asal sering mau untuk memilih antara Tuhan, Yesus. Saudara-saudari, ada orang dia asal dia sering mau. Dia memilih sama ada saya mau Tuhan atau Yesus Kristus. Oh, betulkah saya hendak percaya Yesus sebagai satu-satu juru saya? Percayailah bahwa walaupun pada hari ini jika kita setia kepada Tuhan, percayai kita setia kepada Tuhan, Tuhan akan tetap akan pimpin kamu dalam semua masalah, sama ada di tempat kerja. Di tempat kerja kamu ikut Tuhan, kamu tidak bohong, tidak curi, masak, ataupun alat tulis, atau apa-apa di syarikat kamu. Kamu dipanggil orang bodoh, orang yang sangat bodoh, tidak tahu cari jalan. Tak apa, kita dianiai, kita disesat orang lain. Tak apa, kita tetap ikut Yesus. Mungkin ada perselisihan faham sebab kamu hidup sangat abdi kepada Tuhan. Kita lihat orang lain, pasangan muda-mudi, mereka tinggal bersama belum sebelum berkahwin. Kamu cakap tidak boleh. Kehidupan kudus itu mesti ada. Kita mesti melindungi sampai kita berkahwin, baru ada perhubungan yang unik. Ada perhubungan yang sangat rapat. Seperti pasangan isteri dan suami. Orang sudah berkelakuan sedemikian. Apabila mereka ada patok, ada girlfriend, boyfriend. Tetapi ini tidak begitu betul. Bukanlah betul. Ada orang menghadapi sekumpulan rakan berjudian tadi itu muda-mudi. Mereka cohabitate. Mereka tinggal bersama. Kita Kristian tidak membuat sedemikian. Mereka ketawa-ketawa. Orang macam ini. Oh, sangat tradisi lama. Ya, kita tradisi lama. Kita tradisi Alkitab. Tuhan gemari kamu sudah cukup. Tak apa. Kita diketawakan. Ada orang yang menghadapi sekumpulan lakang perjudian yang berterusan. Merobi. Menggondah anda untuk berjudi. Berjudilah. Minum-minum. Lagi panggil kamu minum. Minum. Panggil kamu berjudi. Kamu cakap tidak boleh berjudi. Sebab saya ikut firman Tuhan. Jangan tamak. Saudara-saudari, ada orang gondak yang kamu tak kata, tak maulah. Dia kata, main-main saja, Mak. Main-main saja, Mak. Jangan terlalu serius. Kamu ketawa, kamu cakap bye-bye dengan senyum dengan dia. Oh, saya tidak membuat sedemikian. Kita sebagai Kristian dianiaya demi kebenaran. Mereka yang setia kepada Tuhan dianiaya. Mereka yang setia kepada Tuhan akan dianiaya hidup untuk kebenaran. Tidak judi, tidak membuat sesuatu pada masa muda-mudi. Kita ikut firman Tuhan. Itu serta upaya hidup dengan secara kekudusan. Setia kepada Tuhan tak sampai mati. Sebab kita tahu manusia ini hidup sementara. 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun, 110 tahun, 120 tahun, satu hari. Memang akan pergi dari hidup. Lagipun kita ada lihat orang seperti abang saya meninggal dunia 46, 5 sudah meninggal dunia. Itu masa saya umur 45, abang saya 46 meninggal dunia. Sangat cepat. Tapi kita setia tetap sampai hati. Satu hari kita mati. Bukan ikut diri. Bergantung kepada Kristus Yesus. Melindungi keadilan, kebenaran, dan kebaikan Tuhan. Sebab kita tahu itu badan satu hari akan lumpuh, akan mati. Tapi apabila kita percaya Kristus,
Badan itu akan dibangkitkan dengan roh kita dan kita akan hidup selama-lamanya dalam langit dan bumi yang baru. Berkelakuan berbeza dengan dunia. Darat kita lihat kita punya kepribadian berhara dan Tuhan palsu. Zina dan perjudian palsu itu kita semua ini tidak mau. Saudara-saudari kita lihat semua kita Kristian. Dia banyak dipakar di kayu panjang. Di sebelah kanan ada orang Kristian telah dihukum mati, di tengah-tengah akan dirompe-rompe oleh binatang buas atas salib. Ada sekumpulan orang Kristian tidak terkira banyaknya orang di tempat duduk menyaksikan situasi sebenarnya tanpa rasa simpati. Saudara-saudari dalam kehidupan gereja awal mereka kesusahan sedemikian. Kita lihat Bapa gereja awal tertuduh kata apa? Darah para mati adalah benih untuk gereja. Mengapa Christianity, iman Kristian boleh diawasi sebab orang-orang rela disesa. Pada tahun 1956, 5 misioneri muda Amerika Syarikat ke Oscar, Ecuador, dan mati. Pada akhirnya semua orang Oscar telah bertaubat kepada Tuhan. Isteri mereka, anak mereka tinggal bersama selepas mereka punya suami sudah meninggal dunia. Kasih misioneri dan ahli keluarga menyentuh hati mereka. Salah seorang misioneri berkata apa? Dia kata apa? Salah seorang misioneri. Dia kata, untuk mendapatkan sesuatu yang tidak boleh hilang sama sekali, tidak bodoh. Untuk membuang perkara yang tidak boleh disimpan untuk selama-lamanya. Elio de Machi, dari berusia 19 tahun, yang bertulis di Asrama University Wheaton di Amerika Syarikat. Mari kita belajar bersama dengan saudara kita, Elio de Machi, di mana buana apa yang sementara kita kekal untuk perkara yang selama-lamanya. Disesa sementara, dianiaya sementara. Ada kesusahan untuk melayani Tuhan, untuk berinjil, diketawakan sementara. Ada susah payah, tidak dimahami oleh rakan sekejar, sementara. Ada kala ditentang sebab berinjil, sementara. Mengasihi saudara-saudari tetapi tidak difahami, sementara. Berdoa, hati susah, hati sementara. Saudara, ini semua sementara. Bukan selama-lamanya. Tetapi ikut Yesus Kudus dan menduruk kepada firman Tuhan, itu selama-lamanya. Tuhan ingatkan semua ini selama-lamanya. Saudara, inilah Elio de Machi. Saudara-saudari, bahagialah orang yang dianiaya demi kebenaran. Orang yang tidak layak. Kita memang orang yang tidak layak. Tetapi kerana karunia Yesus Kristus. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh sebab kebenaran. Kerana mereka yang empunya kerajaan surga. Berbahagialah kamu jika kerana aku dicerah dan dianiaya dan kepada multifitnah segala yang jahat. Bersukacitalah dan bergembiralah kerana umpamu pada di surga. Sebab demikian juga telah dianiayai nabi-nabi yang sebelum kami. Orang-orang yang lain menanggung ejakan, sempatan, dirantai, dipenjarakan, dan segala macam cobaan. Coba mereka dilempari batu, dikegaki menjadi dua, dicubai, dibunuhi oleh pedang. Tetapi saudara, semua ini adalah orang yang kita boleh pelajari. The unnamed heroes in the whole of faith. Dalam Ibrani 11. Mereka semua melalui kesusahan, melalui kesesaan. Tetapi itu hanya sementara. Mesti tahu ini sementara, bukan selama-lamanya.
Yang selama-lamanya adalah sukacita dalam Yesus Kristus dan dalam sorga. Dan kita bekerja kuat untuk Tuhan apabila kita hidup di dunia ini. Apabila kita balik kepada sorga, kita ada satu-satu juru selamat. Bukan kita percaya seseorang Tuhan yang tidak benar. Bukan kita macam sudah gila buat sesuatu untuk agama. Tetapi kita buat dengan rationality. Kita berfikir ini Tuhan sebenar. Kita percaya Kristus itu Tuhan itu hidup. Kita sudah mengalami itu Yesus satu-satunya saja. Dalam jiwa ini mana ada Tuhan lain lagi yang benar. Oh, dengan iman yang seteguh ini, yang begitu kokoh ini, kita teruskan melayani Tuhan. Lela disesa tianai sebab kebenaran Tuhan. Sebab Yesus Kristus. Mereka berjalan berkeliling dengan memakai kulit domba dan kulit kambing. Mereka macam ini kesengsaraan padang gurun dipergunungkan. Di dalam gua melayang dia tidak macam orang yang tidak dilayak untuk dunia. Semua ini dalam Ibrani 11 ayat 36 sampai 38. Pelbagai kesesaan dan aniaya mereka alami. Saya fikir mungkin banyak Kristian kita sekarang tidak menghadapi sesusah itu. Tetapi kalau satu hal kita mengalami kesusahan, kesesaan serupa, marilah kita bersedia. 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 Bukan senang. Cakap senang. Buat susah. Bahasa Cina kata, cakap macam orang pertama. Buat orang terakhir. Jangan buat macam ini. Kita ikut firman Tuhan. Cakap, kita doa. Bukan ikut diri. Biar setiap hari kita memang seperti Alkitab kata. Miskinlah. Kita sedar diri. Miskin dan rohani. Kita serah diri kepada Tuhan. Saudara-saudari kita Nabi Ilya menerima ancaman kematian dari Izabel. Wah, takut sekali. Rohani dia pun turut loh. Tapi Tuhan bangkitkan satu kali lagi. Nabi Yeremia juga dihina, dipenjarakan. Kita lihat Nabi Daniel dibuang dalam sarang singa. Ya, Tuhan perihalakan dia. Tapi dia bersedia kalau Tuhan tidak tutup mulut surga, dia rela dimakan. Bukan setiap orang seperti Daniel lah. Ada orang mati terus lah. Tapi ada kala Tuhan pun memelihara kita. Oh, dia punya kawan bersimpan dalam gerak api. Tapi tidak mati. Orang yang simpan dia mati, dia 3 orang tidak mati. Dan lihat macam ada Tuhan bersama mereka. Mengharaskan. Ada pemeliharaan Tuhan. Maksudnya ada kala kita terus matilah kalau kita disesat. Ada kala Tuhan dia buat sesuatu ajaib. Dia buat mujizat. Oh? Tapi tak apa. Kita lihat satu orang tidak sama dia. Kamu lihat Petrus dimatikan. Thomas dimatikan. Andreas dimatikan. Bartholomew dimatikan. Semua rasul Tuhan Yesus dimatikan. Kita mesti tahu terdapat ganjaran yang besar di surga. Terdapat ganjaran yang terbesar di surga. Saya fikir jika penderitaan masa kini dibandingkan dengan penderitaan masa depan kemudian yang akan ditedak kepada kita, tidak penting sudah. Kita puji, syukur kepada Tuhan. Pendeta John Piper berkata, jika anda menghargai kesucian, prinsip hidup, anda memusnahkan mereka yang menyukai kebebasan seksual. Dan jika anda menyokong pandang, anda memberi keterangan kepada peminum. Kalau kamu tidak mau minum, orang yang minum tidak suka kamu. Pendeta John Piper cakap lagi apa? Jika anda bersederhana, tinggal laku hidup anda adalah teguran kepada mereka perahak. Maksudnya mereka yang boros-boros, mereka yang sangat gunawan secara cuai saja. Sia-sia saja. Pendeta John Piper cakap jika hidup anda sederhana, oh ini sudah bahagia, maka anda menunjukkan kebodohan kepada pemboros. Pendeta John Piper cakap jika anda berjalan dengan rendah hati dengan Tuhan, maka anda sudah cukup untuk mendedahkan dosa kesombongan.
Saudara-saudari, kalau kamu rajin dan menepati masa, Anda memalukan mereka yang malas dan tidak menepati masa. Jika Anda bercakap dengan beras kasihan, yang berbicara dengan sikap acuh, tidak acuh orang. Maksudnya kamu tidak beras kasihan. Maka kamu beras kasihan mereka yang tidak beras kasihan mereka akan berasa kamu bertenang dengan mereka. Jika Anda ikhlas dalam berurusan dengan orang, Anda akan menjadi orang yang berkelakuan baik, kelihatan lemeh dan bukan bijak. Saudara-saudari, jika Anda mencetakkan fikiran Anda pada perkara-perkara rohani, Anda akan membuat dunia kelihatan kesat. Jika Anda seorang pelajar menghadapi perusahaan ramai orang di sekeliling ini mengitai dan menipu, bagaimana Anda mengurus? Kamu jujur, terus jujur, walaupun disesati ketawa. Puji Tuhan. Di sini dia kata 40 syahid, 40 mahkota. Ada 39 orang mereka disesat tetapi memperolehi mahkota. Ini satu cerita. Ada seorang yang terakhir itu sebelum dia disesat, dia macam tidak mau disesat. Dia mau dimati-mati. Tetapi ada satu askar lihat. Wah, kalau saya mati untuk Kristus, saya akan memperolehi mahkota. Suka. Lalu dia menggantikan orang yang terakhir dan memperolehi mahkota. Hendaklah kamu setia sampai mati, dan aku akan membeli kepadamu mahkota kehidupan. Dalam dunia ini ada banyak-banyak agama. Ada agama memang ajar kita mati untuk mereka. Tapi itu sia-sia saja. Ada agama yang ajar sedemikian. Di dalam iman Kristian bukan panggil kita sia-sia mati saja. Yang bukan sengaja untuk dimatikan saja. Mesti bijaksana kalau Tuhan izin. Tetapi kalau sudah bijaksana, sudah membuat sebanyak yang boleh, masih disesa, kita rela. Sebab apa yang kita buat ialah menyembar berita baik Yesus Kudus, satu-satu juru selamat. Tetapi ada orang tentang tidak mau dengar. Tetapi bukankah panggil kita pergi ke menjejaskan agama orang lain, membuat sesuatu yang mempecahkan manusia atau masyarakat. Bukan. Kita hanya ingin menduduk setia kepada Tuhan. Bukan sesuatu, mesti bersedia untuk Tuhan. Walaupun kita sudah bijaksana, sudah bersopan santun, sudah membuat apa yang betul, terlantang yang baik, tetapi masih disesa, kita bersedia untuk Yesus Kristus. Jadi pasti Anda berakhiran berita hidup ini tetap tiada penghujung kemuliaan yang telah disediakan untuk kita di surga. Walaupun kita ada susahan, kita ada peritahan di dunia ini, tetapi ingat pada satu hari kita akan memperolehi berkat, memperolehi upah ataupun kemuliaan Tuhan untuk selama-lamanya. Kita kasih Yesus bukan untuk ambil upah lah. Kita kasih Yesus Kristus, kita tahu Yesus itu, ya Yesus kasih dulu kita. Tetapi kita tetap setia, kita tahu kemuliaan itu dinantikan untuk kita. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa untuk pagi ini. Puji Tuhan. Dan kami ingin juga berdoa untuk gereja Methodist Persidangan Cina. Kita berdoa untuk lembaga bahasa Malaysia. Kami berdoa untuk pelayanan bahasa Malaysia. Dan juga gereja-gereja lain. Demi menyembar Injil Yesus Kristus. Walaupun disesak dan kesusahan. Tapi Tuhan tetap bersama kita untuk selama-sama. Puji Tuhan dan syukur Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua di sini. Dan kita jumpa lagi hari esok. Puji Tuhan.